Te traje a Paparoa. ¿A dónde? Paparoa es el parque nacional. ¿De qué? ¿Dónde vamos a ver las Pancake Rocks? Vamos. Esto es increíble. La vegetación es preciosa. Ahí va mi mujer haciendo punta. Genial. Y Y ahora vamos a hacer una navegación de más o menos 2 horas y pico y vamos a ver si encontramos los delfines, los pingüinos, cormoranes. veremos.